Teẓram, ṭṭbiɛa-agi iɣef i d-nettmeslay temxalaf maḍi yerna s lekmal ɣef lebɣi d ubrid n Yillu. Deg Ṛumaniyen 8, 7 akked 8, tabrat n Iṛumaniyen ixef wis 8, taṣeddart 7 akked 8, yeqqar-d: aḥemmel n wayen yeɛnan, aḥemmel n wayen yeɛnan tanefsit, d aɛaṣi n Yillu, axaṭer ur tettḍuɛ ara ccariɛa n Yillu yerna ur tezmir ara yakk ad tt-tḍuɛ. Wid ileḥḥun ihi s tnefsit, ur zmiren ara ad ɛeǧben i Yillu. Wid ideg i tetḥekkem tnefsit-nsen ur zmiren ara ad ɛeǧben i Yillu. Ulac yakk abrid nniḍen i wakken ad tizmireḍ ad s-tɛeǧbeḍ, ɣas ad tɛerḍeḍ s lmeǧhud-inek, yerna ad tiliḍ d adyani, meɛna ur s-tettɛeǧabeḍ ara. Sakin, deg Galaṭiyen daɣen, ixef 5, 17. Bulus iɛawed-d dagi i uxemmim-agi. Axaṭer ccehwa n tnefsit, axaṭer ccehwa n tnefsit txulef tin n Ṛṛuḥ, yeɛni Ṛṛuḥ n Yillu. Ccehwa n Ṛṛuḥ txulef tin n tnefsit, d ixṣimen gar-asen i wakken ur txeddmem ara ayen tebɣam. Ihi, lebɣi n tnefsit-nneɣ akked ubrid-ines ixulef lebɣi akked ubrid n Yillu yerna s lekmal. Yeqqar-d i wakken ur txeddmem ara ayen tebɣam. Ayagi d abeggen i kra deg-wen. Ad tiliḍ d win yesɛan nniya, yerna ad tebɣuḍ ad txedmeḍ ayen yelhan, dɣa ad tettruḥuḍ ɣer tmezdayt di lawan, yerna ad tettẓallaḍ, ad s-tiniḍ dayen, dɣa ccher mbeɛd ad tiliḍ d win ibeɛden ɣef wayagi, dɣa ad s-tiniḍ i yiman-ik d acu i yi-yeǧǧan beɛdeɣ ɣef wayen i qesdeɣ ad t-xedmeɣ. Tiririt d akken ccehwa n tnefsit txulef tin n Ṛṛuḥ. Tesɛiḍ daxel-inek aɛdaw n Yillu. Yerna tewwi-d fell-aneɣ ad nemɛamal akked weɛdaw-agi, ur tezmireḍ ara ad tneǧḥeḍ di tudert tamasiḥit alamma temɛamaleḍ akked tnefsit-nni yellan deg-k. Bulus s yiman-is yesɛa ugur-agi. Mačči yiwen umdan i yesɛan ugur-agi, lameɛna imdanen merra. Ilaq ad teɣrem acḥal n tikkal ixef-agi wis 7 n Iṛumaniyen i wakken ad twalim amennuɣ n Bulus myal tanefsit. Greɣ tamawt belli d imasiḥiyen-nni yeddmen leqsed, yerna i yextar Yillu i wakken ad ten-issexdem di leqdic i yettnaɣen aṭas. Nekk aṭas ayagi segmi umneɣ, daymi aṭas n imasiḥiyen i yesɛan addud-agi ttxemmimen, ma tumneḍ s Yasuɛ, tɣeḍseḍ deg waman, tɣeḍseḍ di Ṛṛuḥ Iqedsen, tettmeslayeḍ s tutlayin, dayen kfan iɣeblan. Acḥal gar-awen i yeẓran belli ur iṣeḥḥa ara wayagi? Nebɣa lukan iṣeḥḥa. Deg wayen i d-jerrbeɣ di tudert-inu, ẓriɣ belli ayagi mačči d ayen iṣeḥḥan, yerna lliɣ d ameksa i waṭas n yiseggasen, daymi ayagi d lmuḥal. Ssebba n wayagi d tanefsit. Nettat d aɛdaw. Yyaw tura ad d-nwali d acu i d-yenna Bulus ɣef yiman-is. Deg Ṛumaniyen ixef 7, 15. Ayen i xeddmeɣ ur t-ẓriɣ ara, axaṭer ur xeddmeɣ ara ayen i bɣiɣ, meɛna d ayen i kerheɣ i xeddmeɣ. Ula d yiwen gar-awen ur d-ijerreb ayagi, d Bulus weḥd-s kan. Ala, akken ma nella, ulac gar-aneɣ win ara iwehhin ar wayeḍ a s-yini wagi d kečči. Ilaq kan ad nmuqel ar yiman-nneɣ a s-nini wagi d nekki. Lameɛna Bulus yenna-d d acu i d ssebba. Ssebba n wayagi d tanefsit-nni yellan daxel-nneɣ. Ur tettḍuɛ ara ccariɛa n Yillu, yerna ur tezmir ara ad tt-tḍuɛ. Abrid n ddyana ixulfen abrid n leslak, d abrid yettɛaraḍen i wakken ad iṣeggem tanefsit. Ad tuɣal d tadyanit, lameɛna ur tettizmir ara ad teɛǧeb i Yillu. Yerna aṭas n yemdanen yellan d idyaniyen i itettun tanefsit. Ttɛaraḍen kan ad d-banen d lɛali-ten sufella, lameɛna tanefsit-nni yellan daxel-nsen mazal-itt. Ad nruḥ daɣen i tikkelt nniḍen ɣer Igalaṭiyen ixef wis 5. D acu i d ugur n Igalaṭiyen? Tanefsit d ddyana. Bulus yemɛamal yid-sent i snat. Yeqqar-d deg Galaṭiyen 5:19, lexdayem n tnefsit banen. Yella akka ciṭuḥ n lxilaf gar tsuqilin yemxalafen, lameɛna lxilaf-agi mačči d ayen meqqren. Lexdayem n tnefsit banen: zzna, nnǧasa, lɛar, aɛbad n lmeṣnuɛat, ssḥur, lkeṛh, ccwal, tismin, leḥmeq, lemxaṣma, lemxaṣma, beṭṭu, ṭṭayfat, leḥsed, ssekran, tisuqḍa, akked wayen yecban ayagi. Lukan ad tesneqdem lexdayem n tnefsit, ad d-tafem ferqen ɣef rebɛa. Ad sen-d-nɛiwed s lemɣawla. Tamezwarut d ayen yeɛnan tuzuft ineǧsen. D tlata lexdayem-nni imezwura, zzna, nnǧasa, lɛar. Imdanen ɣilen belli d wigi kan i d lexdayem n tnefsit. Aṭas n yimdanen ɣilen belli d wigi kan i d ugur ilaq ad nemɛamal yid-sen, lameɛna di tidet mačči d wigi kan i yellan d ugur. Aḥric nniḍen d ayen yeɛnan ssḥur. Yeɛna sin n lexdayem, aɛbad n lmeṣnuɛat akked ssḥur. Wigi daɣen n tnefsit. Sin-agi n lexdayem d lexdayem i d-yekkan si tnefsit, lameɛna ma yella meqqrit ttuɣalen d lecɣal n cciṭan, axaṭer aɛbad n lmeṣnuɛat d ssḥur si tnefsit i d-beddun. Ssḥur lmeɛna-ines d ttawil swayes ara tetḥekmeḍ deg yimdanen i wakken ad xedmen ayen tebɣiḍ. Ihi yal aɛraḍ i wakken ad tetḥekmeḍ deg wiyaḍ, ayagi d tazwara n ssḥur, yerna ma tesbeɛdeḍ deg wayagi ad yuɣal d ccɣel n cciṭan. Tagi d tarbaɛt tis snat, ma d tarbaɛt tis tlata i imeqqren kter-nsent, d ayen yeɛnan adduden iɣelḍen akked wassaɣen. Yerna dagi ibda-d lkeṛh, ccwal, tismin, leḥmeq, lemxaṣma, beṭṭu, ṭṭayfat, leḥsed. Dagi d awṣaf i ttwaweṣfen wadduden iɣelḍen d wassaɣen iɣelḍen, yerna d tagi akk i d tarbaɛt gar-asent i imeqqren. Ihi, ula d wigi d ddnubat n tnefsit am nnǧasa akked zzna. Meɛna twalam, s umata imasiḥiyen idyaniyen qebblen tarbaɛt-agi tis tlata. Ar ɣur-sen nutni d ddnub n nnǧasa kan, i f i ilaq ad nerwel. Sakin, taneggarut, d ayen iwumi semmaɣ, d ayen swayes i ttawiɣ zzhu i yiman-iw. Ssekran, tissuqḍa akked wayen yecban ayagi. Yerna tigi merra ttweṣṣifent-d ṭṭbiɛa d wamek i tga tnefsit-nneɣ yerna ilaq ad nemɛamal yid-sent. Deg Kurantiyen tamezwarut ixef wis 3, Bulus ibeggen-d d acu i d ssebba n beṭṭu yellan di tmezdayt. Ikurantiyen tamezwarut 3, ma yella tzemrem ad d-tinim deg yiwet n tefyirt, d acu i d ssebba imi tafekka n Lmasiḥ yellan d tamezdayt tebḍa? Ttwaliɣ belli tiririt tban mliḥ, d tanefsit. Beṭṭu merra yellan di tmezdayt ssebba-s d tanefsit. Yerna ma ur nemɛamal ara yid-s, daymen ad nesɛu beṭṭu di tmezdayt. Ikurantiyen tamezwarut 3, 3, 4. D Bulus i yettmeslayen dagi i Ikurantiyen, imi d tismin akked umennuɣ i yellan gar-awen, imi d tismin akked umennuɣ i yellan gar-awen, mačči s tnefsit i tleḥḥum, ur tleḥḥum ara am umdan, ihi tismin-agi akked umennuɣ i yellan gar-asen d ttbut belli s tnefsit i leḥḥun. Tfehmem ayagi? Sakin yenna-d, mi ara yini yiwen deg-wen nekk n Bulus, wayeḍ nekk n Abulus, skud akkagi d imdanen i tettabaɛem deg ubdil ad tetbeɛem Yasuɛ, ihi s tnefsit i tleḥḥum. Nekk sliɣ i waṭas n imusnawen n Tira Iqedsen i d-yennan Ikurantiyen leḥḥun s tnefsit axaṭer heddren aṭas s tutlayin. Mačči d ayagi i d-yenna Bulus, yenna-yas tleḥḥum s tnefsit, axaṭer kunwi, axaṭer d imdanen i tettabaɛem, deg ubdil ad tetbeɛem Lmasiḥ. Ur s-yenni ara tebɛet-iyi nekkini, ur ttabaɛet ara Abulus, yenna-yasen ur ɣ-ttabaɛet ara di sin. Llan yemdanen i yettabaɛen Luther, neɣ Wesley, neɣ Calvin. Ma yella d iqeddacen-agi i d imezwura i tudert-nsen, s tnefsit i leḥḥun. Aṭas i iɣilen belli d tussna n Ṛebbi i yebḍan tamezdayt. Ala, meɛna d tanefsit. D tidet, aṭas i yessexdamen tussna n Ṛebbi i wakken ad lḥun s tnefsit. Lameɛna ssebba swayes i tebḍa tmezdayt d tanefsit, yerna tifrat tawḥidt yellan d amidag. Daymi i d-tewwi yal yiwen deg-neɣ ad yemɛamal d yiman-is. Yelha. Iṛumaniyen 6:6, yerna aḥric-agi daymen nessexdam-it. Attah ihi tifrat i d-yefka Yillu, neḥṣa belli Neḥṣa belli ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt tettwaṣelleb yid-s, iwakken tafekka-agi n ddnub ad s-tettwakkes tezmert-is, s wakka ur nettuɣal ara ad nili d aklan n ddnub. Ihi tifrat n Yillu d lmut f umidag. Meɛna, Illu ifka-d tifrat, nekni ilaq ad tt-nṭebbeq. Tfehmem? Lmasiḥ ixdem ccɣel-is, nekni ilaq ad nexdem ccɣel-nneɣ. Yerna, yella uḥric di tebrat n Buṭrus tamezwarut i d-yemmeslayen s tezmert i nekkini. Buṭrus tamezwarut 4, taṣeddart tamezwarut d tis 2. Yenna-d: Imi Lmasiḥ yenneɛtab di tfekka, kunwi daɣen sellḥet iman-nwen s uxemmim-agi, s imeslayen nniḍen heggit iman-nwen i leɛtab. Win yenneɛtaben di tfekka, igzem-itt d ddnub. Iwakken ur yettuɣal ara ad yidir s ccehwat n yemdanen, meɛna s lebɣi n Yillu. Tidet-agi-ni tessewham. Win yenneɛtaben di tfekka, igzem-itt d ddnub. I wacḥal n iseggasen yessewhem-iyi wayagi, yerna qqareɣ deg yiman-iw, imi yenneɛtab Yasuɛ fell-aneɣ, ayɣer i d-tewwi fell-aneɣ ad neɛtab ula d nekni? Meɛna uɣaleɣ fehmeɣ belli Yasuɛ yefka-d tifrat ɣef umidag, nekni ad tt-nṭebbeq. Ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt tettwaṣelleb, ayagi dayen yeḍra-d. Meɛna yenna-d deg Galaṭiyen 5:24, wid yellan di Lmasiḥ ṣellben tanefsit-nsen. D anwa i tt-iṣellben? Mačči d Illu, d nekni. Yerna amidag d lḥaǧa yettmettilen lqerḥ. D acu ihi ara nexdem? Ilaq-aɣ ad nṣelleb f umidag ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt. Ilaq-aɣ ad d-neṭṭef lebɣi akked uɣewweɣ ixulfen lebɣi n Yillu, u ad ten-nsemmer ɣef umidag. Amesmar i ufus ayeffus, wayeḍ i ufus azelmaḍ, amesmar nniḍen i yiḍarren-iw. Ilaq-iyi ad xedmeɣ ayagi. Ulac wi t-ixedmen deg umkan-iw. Ɣas d ayen qerriḥen, meɛna ad ɣ-d-yessufeɣ si ddnub. Iqqar-d win yenneɛtaben di tfekka, igzem-itt d ddnub. Ad awen-d-fkeɣ tura yiwen n umedya i wakken ad wen-yishil ad tfehmem ayagi. Atah umedya ara wen-d-fkeɣ. Yiwet n tmasiḥit yelhan tesɛa 20 n yiseggasen, d tamasiḥit yeddmen leqsed, yerna tesɛa tadukli d imasiḥiyen, tesɛa yiwen n umeksa ifazen nezzeh yerna yettḥadar fell-as. Mbeɛd kra n lweqt tekcem deg wassaɣ n leḥmala akked yiwen yellan d amasiḥi kan yisem, yettruḥu ɣer tmezdayt ɣef ddra-s nettat. Lameɛna di tidet ur yefki ara tudert-is i Yillu. Dɣa ameksa-nni-ines yenna-yas: "Ilaq ad tgezmeḍ assaɣ-agi, axaṭer netta d amasiḥi kan n yisem, yerna assaɣ-agi-nwen ur yettenǧaḥ ara." Tesɛa sin n lextyarat. Di sin yid-sen qerriḥit. Tezmer teqcict-agi ad s-taɣ awal i umeksa-nni n tmezdayt, u ad tsemmer lebɣi-ines akked iḥulfan-ines ɣef umidag. Ad s-tini: "Mačči d leḥmala weḥd-s i yesɛan azal. Ɣas bɣiɣ ad zewǧeɣ, mačči d ayagi kan i yesɛan azal. Ɣas akken ugadeɣ ad bureɣ, mačči d ayagi kan i yesɛan azal." Ad d-teṭṭef adduden-agi merra u ad ten-tsemmer ɣef umidag, yerna ayagi qerriḥ. Meɛna ur ttdumen ara i dayem. Axaṭer mbeɛd mi ara ten-tsemmer ad tuɣal d tilellit. Taggara n teqsiṭ-agi d akken yusa-d wergaz i s-ilaqen, tezweǧ yid-s, tesɛa-d dderya, yerna tedder tudert n lferḥ. Wagi d lextyar amezwaru. Meɛna xaylet-d ur texdim ara ayen i ilaqen ad texdem. Xaylet-d ur tsemmer ara ɣef umidag adduden-ines d lebɣi-ines akked iḥulfan-ines. Meɛna tkemmel yid-s tuɣ-it. Dɣa, mbeɛd 15 n yiseggasen n zzwaǧ akked tlata n dderya i d-sɛan, yeǧǧa-tt iruḥ d tayeḍ. Tudert n teqcict-agi merra terwi, teggra-d weḥd-s di twacult ur yesɛin ara aqerru. Dɣa teqqim-d meskint di tudert n leɛtab, yerna leɛtab-is d ayen ara iḍulen. Dɣa di taggara, tameṭṭut-agi ad as-tini: "Lemdeɣ-d timsirin deg wayagi. Ḍefreɣ lebɣi-w akked wayen i yi-ɛeǧben, ddiɣ di lebɣi i tnefsit, yerna ur qbileɣ ara amidag." Deg wussan iɛeddan, fkiɣ-d amedya-agi i kra imasiḥiyen. Dɣa yiwet n tmeṭṭut i d-yeqqimen zdat-i, tenna-yi-d di taggara n uselmed-inu, teḥkiḍ-d taqsiṭ-inu swaswa. Akken kan i temsebra d wergaz-is, yerna yeǧǧa-yas-id setta n dderya. Ur d-nniɣ ara belli berru merra seg wayagi i d-ittekk, Lameɛna, aṭas n twaculin timasiḥiyin ur yettidiren ara di lehna d lferḥ axaṭer ur ṣellben ara tinefsiyin-nsen. D acu ihi ara txedmeḍ? Ɛni ad tqebleḍ tifrat n Yillu i iqerriḥen? Ur ilaq ara ad nkellex iman-nneɣ axaṭer ur yeshil ara ad tnekreḍ lebɣi-k, iḥulfan-inek akked ixemmimen-inek, neɣ ad tagiḍ amidag, dɣa di taggara ad tiliḍ di leɛtab. Yerna d lextyar-agi wis sin i iqerriḥen mliḥ. Leqrar-agi d nekni ara t-iddmen. Tura ad nɛeddi ɣer userreḥ wis xemsa yellan d aneggaru. Igalaṭiyen 6, taṣeddart 14. Igalaṭiyen 6:14. Iqqar-d Bulus: Ma d nekk ur ttzuxxuɣ, ur ttzuxxuɣ s wacemma siwa s ṣṣalib n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Swayes i tettwaṣelleb ddunit ɣur-i, i ttwaṣellbeɣ ɣer ddunit. Ahaw kan init-iyi-d deg wacu i nettwaserreḥ dagi. Ur wen-d-sliɣ ara akken ilaq deg wacu i nettwaserreḥ si ddunit. Ɛni tferḥem s wayagi? Neɣ ur d-terrim ara s lexbar d acu-t? Yaw qbel ad d-nessefhem d acu i d ddunit. Ameslay-agi d win i ssexdamen imasiḥiyen i wakken ad wten deg imasiḥiyen nniḍen. Mačči d wagi i d lmeqsud n Yillu. Ur keččmeɣ ara tikkelt nniḍen di ttfaṣil n wayen akken i d-nniɣ ɣef 17-nni n leqwanen ara txedmeḍ i wakken ur tettiliḍ ara seg wat ddunit. Yerna bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ belli imdanen i d-ixeddmen leqwanen am wigi ad d-tafeḍ belli d nutni i d at ddunit. D acu lmeɛna-s ddunit? Ad wen-d-fkeɣ d acu lmeɛna-s. Ddunit d nniḍam n tmetti neɣ d ṣṣenf n tudert i yugin adabu uɣdim n Yasuɛ Lmasiḥ. Axaṭer Yasuɛ d ababat i t-isbedden ad yili d aqerru, yerna d netta i ilaqen isnekmal ccuruṭ, yerna d Yasuɛ kan i yesbedd ubabat d aqerru ɣef talsa s lekmal-ines. Daymi, ddunit d yiwen akka n nniḍam neɣ d addud i yugin adabu uɣdim n Yasuɛ Lmasiḥ. Imdanen n ddunit zemren ad ilin d ideyaniyen, d wid yelhan, yerna d wid yettqadaren, lameɛna mi ara ten-tecqirreḍ, i wakken kan ad anzen i ssyada n Yasuɛ Lmasiḥ, addud-agi-nni ad d-yeffeɣ. D tagi d ddunit. Yaw ad nwalit kra leḥwayeǧ i ɣ-d-iqqar Lɛehd Ajdid ɣef ddunit. Yuḥenna ixef 15, tiseddarin 18, 19. D tiseddarin d-ijebbden tamuɣli imi Yasuɛ yessexdem deg-sent awal ddunit setta n tikkal. Setta n tikkal di snat n tseddarin kan timecṭaḥ. Yenna i yinelmaden-is: "Ma tekreh-iken ddunit, ḥṣut belli tekreh-iyi uqbel-nwen. Limer si ddunit i tellam, ddunit ad tḥemmel ayen yellan d ayla-s. Meɛna imi kunwi mačči n ddunit, yerna ɛezleɣ-ken-id si ddunit, ɣef wayagi ddunit tekreh-iken." D acu i ɣ-ixdem Yasuɛ? Yeɛzel-aɣ-d si ddunit. Teẓram awal n tmezdayt di teɣriqit n Lɛehd Ajdid, Eklizya, seg i d-iffeɣ wawal-agi n tmezdayt. Lmeɛna-s d tarbaɛt n yimdanen i d-ittewsawlen ad d-ffɣen ɣer berra. Seg wacu ara d-ffɣen? Si ddunit. Ihi tzemreḍ ya ad tiliḍ si ddunit, neɣ si tmezdayt. Ur tettiliḍ ara deg-sent di snat. D tinemyalin i llant. Tura ad nwali d acu i d-yenna Yuḥenna ɣef uɣurru n ddunit, leɣrur n ddunit. Yuḥenna tamezwarut ixef wis 2, tiseddarin si tis 15 alammi d tis 17. Ur ḥemmlet ara ddunit wala ayen yellan di ddunit. Ttwaliɣ belli tagi d tamsalt n leɛmer. Ma ur tewwiḍeḍ ara 25 iseggasen, ajerrib ara k-id-ittmagaren d akken ad tiḥmileḍ ddunit yerna ad k-tettɣurru, ad k-tjebbed ɣur-s aṭas. Lameɛna aɣurru-ines yettkellix, ulac deg-s tidet. Lameɛna ma yella leɛmer-ik iɛedda 25 iseggasen, akkagi, ugur-inek mačči d leḥmala n ddunit, lameɛna ad tḥemmleḍ lḥaǧa si ddunit. Di lemtel, Ṣṣenf mexṣuṣen n tkeṛṛust. Neɣ ṣṣenf mexṣuṣen n uxxam. Neɣ llebsa mexṣuṣen. Tfehmem ayagi? Ad tili d yiwet n lḥaǧa i k-id-ijebbden. Imdanen meqqren di leɛmer mačči d leḥmala n ddunit i ten-ijebbden, lameɛna tettili akka lḥaǧa mexṣuṣen i ten-ittɣurrun, i ten-id-ijebbden. Yezmer lḥal d lḥaǧa n tmusni. Yezmer lḥal teqqareḍ leṣnaf n tektabin ur ilaq ara ad teɣreḍ. Ur ilaq ara ad teččareḍ ixemmimen-inek s waṭas iḍumman. Lameɛna axaṭer tekkreḍ-d di tmusni, daymi mazal tella lḥaǧa i k-ijebbden, nekkini ddmeɣ leqrar i wakken ur ttaččareɣ ara ixemmimen-iw d iḍumman. Daymi akken kan ad d-rreɣ s lexbar belli lḥaǧa ad tḍurr ixemmimen-iw, yerna ur yi-tettenfaɛ ara, din din kan ad ḥebseɣ lḥaǧa-nni, ddmeɣ leqrar ur ttaččareɣ ara ixemmimen-iw d iḍumman. Lameɛna aṭas n imasiḥiyen, ɣas xḍan i wayen yeɛnan zzna akked nnǧasa, lameɛna mazal ur xḍin ara i leḥwayeǧ yessamasen ixemmimen-nsen. Dɣa d tagi i d tawwurt swayes i tkeččem ddunit ɣer tudert-nsen. Yyaw ad d-nkemmlet aḥric-agi. Win iḥemmlen ddunit, leḥmala n Ubabat ur telli ara deg-s. Ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ ddunit akked Ubabat ɣef tikkelt. Ilaq ad textireḍ. Axaṭer ayen akk yellan di ddunit, ccehwa n tnefsit, ccehwa n wallen, zzux s cci n ddunit ur d-ikki ara sɣur Ababat, meɛna si ddunit. Ayen akk yellan di ddunit, mačči sɣur Ababat, lameɛna si ddunit. Yerna Yuḥenna ibder-d tlata n ijerriben mexṣuṣen: ccehwa n tnefsit, ccehwa n wallen, zzux s cci n ddunit. Deg ujerreb-nni i d-yellan di leǧnan n Ɛiden, di tlata llan. Lfakya-nni di ttejra telha i lmakla, tetteɛǧab daɣen i wallen, yerna tettarra amdan d ukyis, d wagi i d zzux s cci n ddunit. Zzux s cci n ddunit, d mi ara tettwaliḍ iman-ik tḥerceḍ, tzemreḍ ad tselḥuḍ tudert-ik iman-ik, ur tuḥwaǧeḍ ara Illu. Ayen akk yellan di ddunit mačči sɣur Ubabat i d-yekka. Yerna teẓram ayen i d-yewwin ddnub-nni amezwaru, mačči d lebɣi i sɛan i wakken ad xedmen ayen n diri, axaṭer ajerreb-nni yelha ad ten-yerr am Yillu, ad issinen lxir akked ccer, ulac ayen n diri deg-s. Daymi aẓar n ddnub amezwaru d lebɣi d akken ad d-tebḍuḍ ɣef Yillu. D wagi i d zzux s cci n ddunit. Yerna skud mazal tella lḥaǧa deg-neɣ i yugin ad teqqen ɣer Yillu, d ttbut belli ur nemɛamal ara d zzux s cci n ddunit. Yettkemmil, ddunit ad tɛeddi, ddunit ad tɛeddi s nettat s ccehwat-is, twalam? Ur tettdum ara i lebda. Ddunit-agi ur tettɣimi ara i dayem. Tzemrem ad d-tinim amin? Yuɛer mliḥ ad tamneḍ ayagi, neɣ ala? Meɛna d tidet. Meɛna win ixeddmen lebɣi n Yillu ad yili i dayem. Ɛni ayagi mačči d ayen yessefraḥen? Lukan ad ǧǧeɣ leḥwayeǧ n ddunit di ṭṭerf, yerna ad rreɣ lebɣi-inu ad yeɛdel d lebɣi n Yillu, s wakka ur ttemḍerkaleɣ ara, yerna ur ttwaɣlabeɣ ara, yerna ad dumeɣ am wawal n Yillu. Ulac d acu ara yi-iɣelben, axaṭer ulac d acu i izemren ad yeɣleb lebɣi n Yillu. Ayagi d lextyar. Ma teddreḍ ɛla ḥsab n ddunit ad tneɛtabeḍ leɛtab-is, neɣ ad s-tezziḍ s uzagur, u ad tseɛdleḍ lebɣi-k d win n Yillu, dɣa ad tuɣaleḍ d win ireṣṣan, yesɣelben. Tura, ayen yeɛnan ddunit, Yuḥenna yemmeslay-aɣ-id ɣef wayagi, yerna d netta yakk i d-yemmeslayen gar yimceggɛen ɣef ddunit aṭas. Yuḥenna tamezwarut, 5:19. Yuḥenna tamezwarut 5:19. Neẓra belli nekni seg Yillu, yerna ddunit merra attan ddaw leḥkem n umcum. D anwi d amcum? D Cciṭan. S teɣriqit n Lɛehd Ajdid, yenna-t-id s wudem ibanen, yenna-d belli ddunit merra attan deg umcum. Ddunit merra ddaw leḥkem n Cciṭan i tella. Sakin di tektabt n Uweḥḥi 12, taṣeddart tis 9, tagi d tteswira n waṭas n wudmawen i yesɛa Cciṭan, yerna isemma-yas lweḥc ameqqran, azrem-nni n zik, yettwasemma daɣen Iblis akked Cciṭan win yettɣurrun. Win yettɣurrun ddunit merra. Ddunit merra ddaw leḥkem akked uɣurru n Cciṭan amcum i tella. Yenna-d Yeɛqub di tebṛat-is ixef 4, taṣeddart tis 4, yenna-d: "Ay ixeddaɛen, ur teẓrim ara belli win iḥemmlen ddunit, Ikreh Illu? Ihi, win gar-aneɣ ara iḥemmlen ddunit yerra iman-is d aɛdaw n Yillu, axaṭer ur nezmir ara ad ten-nḥemmel di sin. Di Yuḥenna 14, Yasuɛ yenna-d: Sselṭan n ddunit-agi ad d-yas, lameɛna ur yesɛi ara acemma mgal-inu. Teẓram, tagini d tamsalt yeɛnan abandu. Ur ẓriɣ ara ma yella teslam i teqsiṭ-nni n tgejdit tis xemsa neɣ ala. Deg 1936 yekker ṭṭrad di Spenyul, Ispenyuliyen ttnaɣen wway gar-asen. Sin imeqqranen n lɛesker teddun ɣer yiwet n temdint, dɣa yiwen isteqsa wayeḍ, yenna-as: D acu ara txedmeḍ i wakken ad tt-teṭṭfeḍ? Yenna-as: Sɛiɣ rebɛa n trebbaɛ, yeɛni rebɛa n tgejda, yiwet deg ugafa, yiwet deg unẓul, tayeḍ deg usamar, tayeḍ deg umalu. Lameɛna s tgejdit tis xemsa ara s-ɣelbeɣ. Dɣa yenna-as wayeḍ-nni: Anda tella tgejdit-agi-inek? Yerra-yas: Daxel n temdint. Teẓram tamezdayt, werǧin i tettwaɣleb si berra. Yasuɛ werǧin yettwaɣleb si berra, nekni daɣen werǧin ad nettwaɣleb si berra. Lameɛna ma yella ubandu di tudert-nneɣ, s wakkagi ad nettwaɣleb. Ǧǧet-iyi ad d-kfuɣ s temɛayt-agi n lbabur d lebḥer. Yezmer lḥal llan gar-awen wid i tt-issnen. Lbabur yezmer ad yili di lebḥer. Meɛna ur yezmir ad yili lebḥer di lbabur. D acu i d lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines tamezdayt tezmer ad tili di ddunit, meɛna ur tezmir ara ad tili ddunit di tmezdayt. D acu ara yeḍrun ma yekcem lebḥer ɣer lbabur? Ad yeɣreq. D acu ara yeḍrun ma tekcem ddunit ɣer tmezdayt? Ad teɣreq. Tifrat d amidag. Ǧǧet-iyi s lemɣawla kan ad d-ɛiwdeɣ i xemsa-nni n leḥwayeǧ deg waydeg ara nettwaserreḥ. Si zzman-agi n tura amcum, si ccariɛa, seg yiman-nneɣ, si tnefsit, akked ddunit. Ad d-kfuɣ s imeslayen-agi n Bulus: Ma d nekk ur ttzuxxuɣ s wacemma, siwa s ṣṣalib n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, swayes i tettwaṣelleb ddunit ɣur-i, i ttwaṣellbeɣ ɣer ddunit.